Borpung mate arlongwati phoglangso lapen chokihola kacheleng atover kaheno ajok kedam kevang inglong arat atum kesung. Lakhain koira pho dilip MSC constituency ke parlo borlangso arlongwati phoglangso kacheleng atover kaheno ajok kedam kevang gari motor pendang inglong arat atum kesung. Bini kopia potsi borpung tarapung arlongwati borlangso mate inglong arat atum kesung na arat lo. Tim karbiang long atum amek jingpu pelangma mate inglong asu atum kidu kisong amek hinipen theklong lelangma borpung mate arlongwati borlangso tame nilip MSC constituency pen laan kahilo arat lapukali tangte tim karbiang long pen laan vet arara phantami nanglang un idet loma nilip MSC Pobitro rong pitame ningkan pho karbiang long autonomous council along charidun et anlo bonta inglong arat tumaphan kedam kevang joy kinang jipu mathakram pina Kopia pot langdam sina tangte arlongwati phoglangso lapen borlangso tame karbi kalima lasi prabjin pen kedam kevang joy ke japhan tim karbiang long mate karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram ronghang aphan tame chuning report mesen pen towar delong nangkipi paprabji aphan si chuning report lapen nilip MSC tame kiduk kisung nang mathapon pen jinso ponra mesen towar nangkaselam ponji aphansi rong araratum aning chithirin tilo lapen jongse non amat labang so atover nang selam pilo pulote non kevang ji MSC election tami un anpen nang cherap nang chitodun po pusi rong araratum chuni report Arlongwati pen arun rong report News 7 Northeast